Жаңа өзің алдында батыл ойнадым ғой, бір орыспен. Содан ұтылып қалдым. Ноль боп еще. Неге батыл ойнамасам атай бересің, батыл ойнасам жоқ болып кетесіңдер қашып. Жоқ шынымен ғой, қашып кетесіңдер батыл ойнасам. Ты умеешь играть на пианино, дит шок. Но. Когда пианино? Скупаем на пианино. Нәх, батылда атпайсыз. Юсер. Аты жоқ па әнеме. Намыс қой өзі көп жаса дейді. Тұра тұрыңызшы, мен батыл ойнайыншы. Батыл ойнайыншы мен, батылдатыңызшы. Бір рет болсын ұтайыншы батыл.